CBN channel ah kan zoh tawntu nan dihlak te nan kut kan i tlaih hna. E tu zanzan lei ah ka hin ah Salai Siang Lian Sang, Siangbawi, ka US ram ah lawyer ṭuan liomi, amah tu bantuk kumnak caan kan van neihnak caan stari la e atu bantuk in na caan sunglawi na kan pek caah Siangbawi na cung ah tampi lunglawmhnak kan nei. Ka lawm ve. Le pakhatnak ah van kal ko silaw nangmah maka i na family na chungkhar na nu na pa an tuanbia van kan chim ta law an konglam. Okay, ka lawm se. Interview na kan tuah ca ka lawm. E ka min cu tunai le van chim cang bantuk khan Siang Lian Sang se tam deuh nih cun Siang Bawi tiah kan auh. E ka hen kan chungkhar dihlak kan um e kan nu ka pa min cu Reverend Tial Lian, ka nu min cu Pi Hniang Tum se, nau le pathum ka ngei hna, pa pakhat nu pahnih, cun tu le he pariat ka ngei hna. E kan hnu lei thla thum lio ah khan nupi ka ngei ve. Kan nu min cu Elizabeth Lian te se, Lai min Lai min cu Sui Len Sung te se. Ṭha tuk, ṭha tuk si. Kan i lawmpi a nupi zong tu na van nei cang e. Se se, ka lawm ṭha na ngeih cang ca kan i lawmpi tuk. Ka lawm, ka lawm. Ti kan chim kan duh cun zeituk kum ah dah US ram ah nan phanh e, cun zeituk kum ah dah siangkai hram nai thok timi kan chim ta law. America hi 1999 February thla khan kan rak phan. Kan kan chungkhar dihlak ka tal cu ka pa nih rak kan auh e. Kawlram ah hin tangriat tiang ka rak kai, tangriat ka dih dengmang te February thla tiang ka kai e, cun America ah hin tangkua ka peh ve. Tangkua ka dih in khan high school ka dih in ka tal cu college le law school kha ka peh ve. Stak ya. Cun nangmah hrim nih teh siang na rak kai lio hrim ah khan ni khat ah cun lawyer ka si te lai. Hmailei cun lawyer ka si hrim te lai tiah timh ciammam te siang na rak kai maw? Asilole a hmailei ah cun medical doctor maw dangdang zong si ate timhmi kha na rak nei hrim maw chun mang kha cu hlan ah? Si, ka no deuh lio kan ta ko le cho, ka no deuh lio ah hin lawyer ka ṭuan te le timi he ka rak ruat bal lo. Ka rak ruahmi cu miphun caah ka le cu Kawlram caah rian ka ṭuan te la silo la politics lei ha saimi aa pehtlaimi America cozah ca ka ṭuan te la tiah ka rak ruah i a ruang cu Laitlang kan um lio ah hin sakta kum li kan rak um e. Kan rak um lio ah hin Kawl ralkap pawl an ra tawn e. Mi inn le mi lo e ummi saṭil vok hei te bantuk, ar te bantuk te pawl, cite te bantuk te pawl an duh paoh an rak lak kha ka rak theih e, ka lung rak fak tuk. E mah ca khan America siang ka kai zong ah hin chikkhat kha cu kan nih Laimi tam deuh cu doctors le engineer kha nu le pa nih duh piak mi si. Engineer si lo le doctor hrawng ka si te le kha ka rak ruat ve. Ka vun kai tak tikah khan ka duh taktak lo, ka nuam lem lo ka tala cu. A chei zong ka chei hna lo. Mah tikah khan college kha political science in ka dih, bachelor degree ka dih e University of Massachusetts Boston in. Mah dih hnu in khan refugee a rak rami kha kum thum hrawng ka bawmh hna. Mah te ka bawmh dih hnu hna in khan America i kan ti khawh lomi, case manager zong ti khawh lomi cu palek silo le upadi he pakhat khat phunglam he aa pehtlaimi harnak kan ton tikah khan kan i bawm kho ti hna lo. Mah tikah khan lawyer ka si si ahcun America upadi kan theih si ah khan cun anmah hika zawn mi bantuk in rian kan ṭuan kho ve lo timi kha ka theih. Mah caah khan lawyer si kha ka duh ṭhan hnu ah khan ka tim ṭhan kan tal cu. Tak tak ya, ṭha tuk. Cun atu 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 e zik na siang na dih dih hnu ah te khoika dah rian na ṭuan tu hi, cun zeibantuk case bik khi dah nangmah nih atu lio hi na ṭuanmi rian si timi kha tawifinnak na kan chim kho hnga ma? Se tu he ka ṭuannak cu City of Fort Worth se prosecutor ka ṭuan. E kan tlaihmi he a tlangpi in America Texas ah cun kan tala cu Texas ah hin a hmuh kan tala ko le cu ko vun vun i hlan pa ko sala a hmuh khe a level phunphun in um, a sang bik sang bik cu felony murder kan tala cu mi thah te bantuk te pawl, cun a niam bik cu tahchunhnak ah speeding he te bantuk te pawl khi se. A niam bik pawl a hmuh kha class C misdemeanors an ti hna i. Kha bantuk a hmu pawl kha buar sia khan cun tangka liam lawng si. Zathum ma zali ma thongkhat ma thonghnih ma kha bantuk liam si. Kha bantuk case vialte kha Texas upadi tang i ummi vialte kha kem ne kan ka tlaih kan tlaih ka thala cho kan tuah cun ke siri ka tuannak ne upadi an pass mi kha tete um. He kha bantuk tahchunnak ah inn hnu inn hmailei ah tuan tuk ah hminthur chiah te bantuk silo hram an tan lo he te bantuk kha bantuk te pawl kha ticket pek khong ah dantat khong ah kha bantuk zong kha taza ka cuai hna. Stak. Cun atu na rian ṭuanmi chung hin zei ka ti hnga zei zei nai nuam maw cun zei ka ti kan Laimi zong nih hmailei cun kan ṭuan deuh hau kan miphun huap in law lei zong kan cawn deuh hau tiah sin nan hmuh ning cu zei tuk caan kan har cem te na ruah Se se. Nangmah na ṭuan chung ah hin. Za America cun theih bantukin ramdang zong si ko lai ka te rian he a fawimi timi um theng lo. Atu ka rian zong cu a harnak tampi um cun a nuamhnak tampi um. A harnak bik ka timi cu jury trial tuah tikah hin si tawn. Zeiruang ah ti si ahcun Mirang le Minak le Hispanic le Asian dang hika zawn ram i a chuakmi pawl minung 30 40 hmai bak ah khan biachim si. Mah chungin khan minung paruk kan thim hna i zeitindah mah a palh upadi a buartu pa he a palh ko dantat ko timi kha lem an sek tala cho he kha tikah khan a har ngaimi cu hika zawn ram kan chuah lo tikah khan kan thinphan deuh kan lau deuh tikah kan aw pai tawn. Mah kha hika zawn ram ummi cheukhat nih cun kha bantuk te pawl tete um sia khan cun kan chimmi kha ngaih lo in khan kan aw pai hoi hna khan ngaih khawh. Mah kha kaa lak lawh tawn chikkhat kha cu har ngai in ka theih. A nuamhnak tampi tiah ka ruahmi cu kanmah Laimi lak zong in ka theihmi tete kha tala cu workshop te bantuk salola kan Khrihfabu te bantuk pakhat khat harnak an ton tik khan caan caan ah a kan chawnh tawn i mah kha ka si khawh ta ong tala cu ka tuah khawhmi kha ka bawmh khawh hna. Laimi zong tunai na vun hal chihmi ah khan Laimi cu mi kan tlawm te lawyer tam deuh kan um zong kha ṭha ngai ko tiah ka ruah. Tak si. Cuti si cun sia kan Kawlram lei ah te kan i cu Kawlram mi kan si tikah te itu kan Kawlram tu in election hi van nai cang i tahchunhnak ah nangmah cu ka law degree ngah mi zong na si tikah kan Kawlram khi kan Kawlram politics umtuning khi na zoh pah ṭheo la ti ka ruah i cun USDP le NLD mah hin zei khi dah kan ram ca in a ṭha bik ko la ti na ruah? Kan Chin miphun ca zong ah zei bantuk party hi dah kan ṭanh bik awk si ti na ruah? Si Kawlram politics kong kan chim tikah ka ruah pengmi cu kanmah Chin chung lawng in kan i kan ruah ding si lo tiah ka ruah. Laimi tam deuh online te bantuk ma hi bantuk bia kan i ruah tikah khin Chinram kanmah Chinmi umnak lawng khi kan ruah khawh tawn i khi cu mah dang khan kau deuh kan ruah hau tiah ka ruah. International level kan ruah khawh lo hmanh ah national level te kan ruah hau. Zeiruang ah ti si ahcun Kawlram chung kan um tikah Kawlram cu Taluk le India karlak a ummi si. Ram ṭhawng tak ve mi karlak ah kan um. Mah tikah cun kan Taluk ma silole India nih thil pakhatkhat an tuah tikah silole policy pakhatkhat implementation an tuah tikah Kawlram zong kha a kan hnorsuan tawn ve. E mah tikah cun kha bantuk tiang kha kan ruah i kha bantuk international level tiang i rian a ṭuan khomi cozah zapi caah ṭha le tiah ka ruahmi cu NLD hi an si tiah ka ruah. E zei ruang ah ti si ahcun NLD he annih cu an zumhnak an democracy ca rian an ṭuannak zong he kum 20 kum 30 kum 40 1980 hrawng kan tuak ahcun maw kum 40 leng si cang e mipi zong nih an ṭanh hna. Cun a hlei in a biapi bik tiah ka ruahmi cu Kawlram zong atu lio an chim lengmang mi cu the rule of law ti si cu maw, rule of law tang um kan duh an ti tikah cun atu lio rule of law tang kan ummi cu 2008 constitution ralkap cozah an in sermi si. Democracy ram taktak ah automatic in zakhat ah 25% kha ralkap nih parliament ṭuan silole representative ṭuan timi kha um bal lo. I ralkap cu civilian cozah uknak tangah um ding an si democracy ram uknak ahcun. I mah 2008 constitution kan thlennak ah rian a ṭuan kho hnga dingmi cu NLD party lawng an si tiah ka ruah. An tuah zong an tuah khawh lai tiah ka ruah. E mah ca cun kei cun mah hi ka zumh ngai hna. Si si atu na chim bantuk khan kanmah Chin mi le tam dawh cun NLD khan ṭan dih ko rua ti ka ruah. Arang cu USDP cu ralkap lei uknak si tikah khan ralkap lei uknak kha cu kan duhmi si lo poah nih khan kha si ca khan cun tukum election atu rala ding zong ah result kha van chuak te lai i NLD hi maw tling te lai USDP dah tling te lai tiah na ruah nangmah zong nih na ruah chun ciami um maw? Prediction hmailei zei dah cang la timi vun vun chim kha se har har ngai nan thil sining kan hnulei tuanbia sining kan ruah tikah kan zoh tikah NLD cu zapi Kawlram zapi mipi nih kan theihmi hna si. Democracy uknak thlen an duh ruangah ralkap cozah ralkap uknak tang zong ah khan an zumhnak fek tein a dir pengmi an si. Tahchunhnak ah Daw Aung San Suu Kyi NLD party hruaitu cun kanmah Laimi ah kan theih chunmi ah tahchunhnak ah Pu Zo Bawi te bantuk maw harnak fak taktak cheukhat cu an ing hna. Sifah inn in tasa ngei ngaingai in an zumhnak an dirpi tikah hin mipi nih mah khan philh lo tiah ka ruah. A hlei in Daw Aung San Suu Kyi an nun chung hi cu NLD party nih election can tei ko lai tiah ka ruah. Emah belte tahchunhnak ah Chin State ah hin cun NLD cozah nih cozah an tlaih chung kan hnulei kum nga chung ka thala cu mah chung ah hin kan ruah ning mipi nih kan ruah ning bantuk rian an ṭuan khawh ti lo tikah hin cun a hlei in CNLD zong Chin miphun aiawhtu in party pakhat lawng a vun dir tikah hin tam deuh CNLD len minung tam deuh cu si can ngah ti la tiah ka ruah nan tein a tlangpi in an tam bik cu NLD nih an ngah ṭhiam ko la tiah ka ruah. Mah se se le atu cu kan Kawlram hi ramdang he tuak ahcun ramdang cu zeitin ah a ṭhang a ṭha chin lengmang cang. E Kawlram hi chan zong a sau ngai cang. E liamcia kan zoh ahcun Ne Win chan lio zong ah khan an phungki tiang hmanh khan dawkaw zeitin ha meithal hna an kah hna. Kha tikah khan atu he kan ram zong Kawl Kawlrampi zong aa thleng la ti khi an chim pengmi si ralkap nih khan te. Kha tikah democracy taktak hi kan phan kho tak la ti te na hut maw? USDP nih tutan election winner an ngah lo hmanh ah NLD nih va ngah ko hmanh selaw full back hin democracy kan ngah kho ṭhiam la ti khi na ruat maw? Cun na hmuh ning. Si mah hi Francis Fukuyama timi politician pa nih hin political scientist nih ca rak ṭialmi pakhat um i mah ca ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun kum sa deuh a rauh paohpaoh si ahcun atu liberal democracy te America pungsan democracy bantuk hin ralkap uknak i ummi zong cun uknak ṭhalo phunphun ummi zong kha bantuk kha an cang dih ti lo tiah a rak chim. Nain atu kum hra kum 15 a rak rau i zeidah cang ti si ahcun kha bantuk kha phanh loin khan tahchunhnak ah Egypt te bantuk cun Russia he te bantuk lila zong ah dictator style bantuk in strong man kan ti la cu minung pakhat dictatorship bantuk in ana a tlai i ram ukmi uknak kha a vun tam chin thluahmah. E mah tikah cun Kawlram zong he vun ruah ah tunai ka vun chim bantuk in khan full democracy taktak vun hmuhnak ding ah hin cun a harnak cun a biapi bikmi cu ralkap he an si. NLD le zapi nih cun full democracy cu kan duh. Sinain ralkap nih hin power an tlaih peng tikah kha bantuk tahchunhnak ah Egypt, Turkey te bantuk te pawl an sining an hmuh tikah khan kha bantuk hoi hna kha an i tim ve hnga timi khi ruah awk um ngai. I ṭih zong a nung ngaimi cu mah tahchunhnak ah Min Aung Hlaing hi te bantuk ma anmah hoi hna kha ana ting sual hna selaw selaw election i cuh hna selaw anmah zong nih khin cozah khi an vun uk khawhmi khi se mah kha ṭih awk um ngai te ka ruah. Democracy full kan phan le te si lo in khan kan vun ṭum chuk deuh rua te ka ruah. Si si tu bantuk na si. ruahnak na ruahmi na hmuh tawk na hmuh ning te kan Kawlram election kongkau na kan chimmi cung tampi lunglawmhnak kan nei. Le ahcun kan Laitlang i Hakha Noidep kan ser la timi kong kha si na ruah ning si maka kongkau kha na hmuh ning si. Si. Tha ko tin na ruat maw? Tam deuh in fak deuh in kan ruah hau te ka ruah. I Facebook zong ah khan keimah zong nih mah kong he ca tlawmpal ka rak ṭial i Nawi Dam ah Nawi Dam kan tuah la tiah a duhtu pawl nih an duhnak bik sullam cu Hakha he ti har tuk atu thong sawm li thong sawm nga tlawmpal kan phan la. Ti kha har tuk tikah khan khoika dan ti kan lak la timi kha ruahchan i zuam cio si. Nawi Dam kan tuah la tiah an tinak cu Hakha ti i pe seh ti din awk kan ngei la ti kha an duhmi kha si. Asinain tein Nawi Dam a si khawh lonak cu Hakha cu na theih bantukin kan ek inn zong inn hnu lei bak ah tuah rih si cu maw hminthur vialte kha tu dawr thar lei in khin cawbuk lei naite hna Facebook an tial le hminthur vialte kha sipin le Matupi lamthlang cawbuk lei ah khan an thlen dih. Mah vialte kha ruahpi sur tikah cun Nawi ah kal dih. E mah tikah cun kha bantuk kha ho nih dah din khawh la kan thi dih le lawng a ṭha te Kawlram cu na theih bantukin filtration system zong ṭha tein ngei lo. A tuah zong an tuah kho la lo ramdang bantukin an thianh kho la lo din awk ah. Mah kha si tikah khan pakhatnak ah Mirang holh cun practical hrim a si lo. Mah te vun ruah susuah khan ka bantuk a thurmi vialte kha zeitindah din ti cu kan ser khawh la timi kha ruah awk ngai hau. Cun pahnihnak ah thil ṭha si lo tiah ka ruahmi cu tidinnak ca kan ser la tiah an test ko nain tein tahchunhnak ah Vice President Henry Van Thio zong ṭhanchonak ka tuah tiah a test nain tein Nawi Dam tuahnak kong hmanthlak pawl an zuahmi pungsan an suaimi ahcun hotel kam lawng te um dih cu. Committee ah telmi cheukhat pawl zong kha Hakha i mirum le tahchunhnak ah cozah he aa pehtlaimi pawl an si hna cu. E Nawi cu Hakha khi atu khi a vun ṭhang chama e a vun ṭhangcho thlama e hmunhma um ti lo. Nawi lawnglawng khi hmunhma ṭhat biknak America bantukin khi zei kan tala mirum hoi hna um hna sila cu hotel ṭha tak inn ṭha tak vawlei man fah biknak si cang. I ruah lo awk ṭha lo mi cu kha bantuk Nawi Dam a tuahtu pawl nih khan ti din awk amah an duh taktak si lo le an hawi le pawl ma si lo le a dangdang contract pek hna i anmah tangka hmuh duh ruangah hotel te pawl sak kha dah an i timh timi kha ruah ngai hau. E mah rian an ṭuan ciami kan zoh tikah Timit Dam hoi hna kha 2000 2014 15 khan rak thok 2014 hrawng khan rak thok mah hlan deuh hmanh si rua ka te. Hakha din di ca an te. Atu tiang he Hakha ai ummi ho hmanh nih ti in ding kho lo Timit Dam cu. Mah tikah cun an rianṭuannak an tuah ciami thil kan zoh tikah khan zumh awk bak an tlak lo. E thinphan ummi cu Nawi i vawlei ngeimi vialte kha ti in dil sia cun an chilh piak dih hna le pawcawmnak he kha bantuk ummi tete pawl kha an sung dih lam vawlei. E mah ruangah khan a duh hrim ka duh lo kei cu mah Nawi Dam tuah kha. E khi a tuah ding timi zong khi kei cu zeitindah an ruah khawh hnga timi tu khi ka ruat. Siseh, thank you kan lawm si a. Maka Nawi Dam tuahmi kongah nangmah na ruah ning na hmuh ning te kan Chin miphun huapin na kan chimmi cungah tampi kan lung aa lawm i cun a liam ciami kum tuak ah siseh te tukum ra lai dingmi election kongkau ṭhiam van kir ṭhan selaw kan Chin ram zong hi kan ṭhangcho ko doh ko ruat in na ruat maw atu ah atu bantuk Chin party hna van an van dir i cun Thantlang ah cun Hakha cun cu bantuk phuan si ṭuan si ti bantuk pawl an van dir thluahmah cang tikah khan tukum hi sin na excited pah maw sin na ruah na hmuh ning? Si, khatlei in cun lunglawmh awk ngai simi cu mah hlan vialte ah khan tahchunhnak ah CPP, CNP, CLD tiah mah le pengtlang deuh kan ko le cu deuh in khan party kha rak i rak dir se zuamnak ah khan rak i cuh si tawn. E 2015 election lio ah khan an theihmi cu kha bantuk in ṭhenṭhek dih si ah khan cun teinak kan hmul lo timi kha an party leader pawl kha an i fiang. E mah ca cun atu CNLD hmun khat ah mah vialte khan vun i fontom hna i a ka uar ngai hna. Zeruang te sia cun Chinram, Chin State, Chin huapi in kha bantuk Hmunkhat te rian ṭuanṭinak kha a um bal lo tiah ka ruah. E mah caah cun CNLD hruaitu pawl zong ka upat ngai hna. E mah te cakuarnak hna si mah balte an hruaitu kha minung pathum bak an si. Pu Zo Zam, Pu Ngai Sak le Pu No Than Kap an si. Hi party pakhat le kha bantuk hruaitu lutlai bik pathum um kha cu America tahchunhnak ah Democratic Republican Party te bantuk pawl zong ah a um lo. Mah nih khan zeidah langhter tiah ka ruahmi cu an feh lonak, an ṭhawn lonak kha langhter tiah ka ruah. An i funtommi cu ṭha tuk sinain tein covo kan tel cu position kha an duh cio rih rua timi kha a lang tiah ka ruah i khatlei in cun kan ṭhancho cu si ve sinain tein mah nak in tam deuh tuah ding kan ngei, rian kan ngei tiah ka ruah. Thank you. Kan i lawm. Atukum zong ah America ram zong ah tu election thiam cu si Democratic le Republican Donald Trump le Pu Joe Biden te. Laimi nih cun Donald Trump cu kan uar tuk i te. Kei cu kuar lo maw? A cam tak te thla cam mi lawng te ka si tikah tukum election ah hin Trump nih a peh ko rih la ti na ruat maw cun a policy hi hmailei ah kan Chin miphun ca zong ah ṭhahnem maw ṭha maw le Trump policy hi dah ṭha deuh ti na ruat na hmuh ning tawk kha kan chim. Sema cu na vun ka hal le ka lawm ngai e. Laimi tam deuh hika zawn America phan mi cu fiang te vun chim ko selaw Laitlang ah Kawlram ah kan paw kan i cawm khawh lo caah ka zawn hi kan phan hna cu maw ca zong Mirang ca zong fiang tein kan rel kho lo. E Democratic Party le Republican Party an policy kha kan theih ta hmasa hau ti ka ruah. Mah dih hnu in khan Joe Biden ma ka ṭanh le Trump dah ka ṭanh le timi kha mah an khan rak ra tiah ka ruah. NLD party Kawlram kong bantuk ka vun chim bantuk an khan. Republican Party pawl cu hlan lio ah cun zeitindah an rak si ti si ahcun foreign policy ah an ṭhawng ko tala cu silole an puar. Tahchunhnak ah dictator hei ti bantuk te pawl kha an tlerh hna silole hi bantuk thil ṭhalo nan tuah si ahcun kan in bawmhnak kan in phiat hna lai ti bantuk democracy a duhtu ram caah an rak ṭha tawn. Cun fiscal policy an te tangka hmannak ruangah khan tangka duh paoh hman khan duh lo. Cun social issue kan tale tahchunhnak ah abortion ti bantuk te pawl ah khan biaknak kan tale cu Khrihfa a simi pawl nih kan duh ning kha tlawmpal an nih kha an i tlaihpi mi si ve. I Democratic Party nih an nih an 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 duhmi cu tahchunhnak ah foreign policy zongah hriamnam lawng si loin khan bawmhnak phaisa bawmhnak cun training te bantuk in khan miphun dang kha kan bawmh hna lai timi khan nih cu an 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 duhmi si. Cun hika zawn fiscal policy te bantuk te pawl si ahcun misifak kanmah Laimi bantuk kha bawmh kha an duh. Food stamp hei te bantuk silole tax hei te bantuk te pawl zong ah khan sifak pawl caah a ṭhami cu Democratic Party hin si. Cun social policy ah cun annih cu kanmah pum rights minung pakhat nih rights kan ngeihmi kha biapi tuk in an ruah. Tahchunhnak ah abortion kong hei te bantuk van chim a si ahcun nu pakhat nih a pum chung i a ummi amah tein decision chiahnak ngei timi kha an zumh. E kha bantuk tete kha aa dannak si. E Laimi nih tahchunhnak ah Donald Trump, Joe Biden te bantuk te pawl kan vun chim tik hna ah hin a lang bikin pakhat ruah awk ah tiah ka duhmi cu Donald Trump a hlei in Donald Trump president a ṭuan hnu ah hin Republican Party lila hruaitu lila pawl nih hin amah hin doh cang. Zeiruangah ti si ahcun tahchunhnak ah biaknak lei ah Bible te bantuk te pawl cu aa tlaih ko nain a nunnak kan zoh tikah Khrihfa ṭha cu a si lem lo tiah kan hmuh khawh a si. A biachim zong duh paoh in bia chim. Cun a policy vialte he zoh tikah miphun dang ca cun ṭha hrimhrim lomi si. Election party te bantuk te pawl, TV te pawl na hmuh tikah khin a hnulei i silole amah party an tuahnak speech a peknak hi Mirang lawng te na hmuh hna lai. Miphun dang na hmuh hna lo. Mah kha ruang um cu kan ruah hau cu. Mirang pawl nih hin taktak te ko lo cun kha bantuk thil kau pin ruat kho lo mi nih cun a kan rem lo cu an ram in chuak dih na seh tiah kan duh cu kha Democrat le Joe Biden cu vun tahchun si an nih cu Vice President zong ah Kamala Harris a thim. A kalnak kip party a cuannak kim he zoh law Asian hmai da bawl na hmuh lai. Democratic ah khan atu naite ah khan John Yang zong kha a tel cu maw nih cu saupi tiang a phan kha e Democratic Party a ṭanhmi pawl he kai ruahnak cun an ruahnak zong kau deuh cun mah lawng kha si loin khan kanmah bantuk tete santlai lo Mirang Mirang si lomi pawl ca hin an ṭha te ka ruah e tukum zong hi tukum hi cu kei cu Joe Biden nih tai ko la tiah ka ruah nan tein ka zum ka zum ya cun anmah Mirang pawl lila Trump a rak vote tu hmanh tampi nih khan tu kha an kal tlak thluahmah cang. E a duhmi cu an tampi ve a nan tein election dih tikah hin Joe Biden hi a tai lai nan tein tampi in tai te lo tiah ka ruah. E nan tein Democratic nih tutan ca an lak lai tiah ka ruah. E forecast ka vun tuah ve ma prediction Kawlram bantuk in LD. Cuti sa donghnak le kan van kal cang lai te. E atu interview kan van halmi zongah keimah nih ka hrelhmi zong um kho men khami mah kong kau zong ah siseh cun maka interview kan zohtu sin zong ah biachahnak bantuk zong kha van chim ta lo ma cun kan van dong kho lo te. Kese CBN nih interview na kan tuah caah ka ka lawm e tunai a donghnak le van chimmi kha party kha Republican kan si zong khan a poi la poi ah ka chia lo mifim tampi nih Republican kha an ṭanh ve ko Donald Trump zong an ṭanh ve ko e mah belte biapi tukmi cu America kan um chung paoh cu Mirang pawl nih miphun bang pawl nih a kan theih nakhnga ramdang zong si ko men la vote kan thlak hau Donald Trump caah me thla ve register in tuah rih lo si ahcun registration tuah e khoika kan zohmi paoh Australia nan um zong ah Norway lei zong silole a hlei in America atu he Louisville ah kan um e Louisville ummi hi hrim cu zaangfah tein me thlau me nan thlak si ahcun mah nih khan thlennak tampi chuah la nai ngai i tama pawl tangka a kan pe khotu pawl tala ca bawmhnak a kan pe khotu pawl nih khan Chinmi tampi nih men thlak an te si ahcun a kan ṭih tuk la. Nan tein a ceih lawng kan i ceih peng i vote kan thlak lo si ah khan cun zei ah kan rel lo. Mah ca cun Kawlram zong CNLD na ṭanh si ahcun CNLD ca khan vote bak vote ngahnak he citizen pakhat sinak ah a biapi taktakmi si. America zong Kawlram kan um zong ah me thlak ding in vote thlak ding in kan fial hna, forhfial kan duh hna, nan dihlak cung ah ka lawm. Si CBN a kan zohtu ding an cung ah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun siangbual ca sung na kan pek ca tampi kan lung aa lawm. Ka lawm tuk ve. Thank you. Thanks.